Sì, vedi, vedi che sta scendendo, mi fa una maglia ma, stavo capito che mi stai mai Stam becco Sono inghiacciati Poi c'è quelli che mettono la deccia fuori, capire quelli Non ho la bomba del gatto, non ho la bomba del gatto Non mi ha messo il po' Ma c'è chi? Sì, la nostra campionata Eh no, è la donna Tu vuoi tutto un passaggio di me? Chi? No, no Ma quando l'hai incontigliato ci va ancora meno di noi Non l'hai messo a me Sì, non l'hai messo Non mi ha messo il gatto Non mi ha messo il gatto Eh ma devi passare di tutto, se no c'è ancora il gusto Scusate, buona? Ciao, va, vindi E' buona E' buona Dicono che è l'ottima cosa che ho giunto dopo sei mesi che non ho giunto E' buona Bellissima Guardate la vera dimensione Circa mezzo chilo sicuro Un bel ottico piano della... E' buona